ayangena engaqali amabhele asicoco sinuka insundwana amaqokozela njengelifu lemvula. Atsebula ukunatha njengabendle enkulu omakhungu onkila novapho noma nontshanga sodibandlela ezozihlwele zayidiba indlela zade zadiba nendlela. Siyacamagusha kaloku bantu baselenge, sicamagusha kuwamaqoco, sicamagusha kumatshawe, sicamagusha nakumandlovu. Wena ke osandufumana elikhaya khawucofa usubscribe ukwenzela uba ungaphoswa zincoko zalapha ekhaya. Namhlanje ngulosithathu kaloku usuku apho siye sithi khona siphathe ingcambu, siphathe ixolo, siphathe igqabi, siphethe ichiza kaloku sizama unyanga. Namhlanje siphethe intonga evula noba bathi kuvaliwe, siphethe intonga ebetha kuvokotheke, siphethe loo ntonga inenkani. Ngaye kaloku lolosithathu ungaliyo siphethe intonga engunozimanga wamanyange, intonga ekuvumelayo ukuba udlule bekujongile bakukhahlele basheke bezibuza ukuba udlule njani. Siphethe intsulantsula, bathi ke abanye ngumadwaleni. Ndiyaqonda inoba ngabantu baseXhorha, kanti uyayibiza omnye ayibize ngegama elingabizekiyo leAfrikaans athi yirhiyel kapok blometyi. Funeka ubambelele ke xa ubiza eli gama, kanti ngesilungu bathi yellow fluffy seed. Bathi ke abo bafundileyo bayibiza ngegama layo, a botanical name, bathi Eriospermum mackeni. Intsulantsula kaloku lelinye lamayeza akhonzwa ngamanyange ayenyanga kuba kaloku eliyeza linamandla. Yithi ke wena uqalayo ukufika apha kule channel ukhe ujonge isicimamlilo ukwenzela ukubana ukuba uyilandela intsulantsula uyihlanganise nesicimamlilo ubone ukubana akuzuphuma ntona eza kukubeka endaweni. Uzujonge ke ezi cards zizawumane zivela on the top right hand corner, izawuvela ezawuthi isicimamlilo, uyicofe okanye xa seyiphelile le channel ukufunde ngaso isicimamlilo. Umbuzo ke ngokubana intsulantsula lena yenzani. Sizawuthi ke xa siqhubayo ezinye sizawuzama umane siyonabisa, kodwa ke ixesha elininzi kuba ke kuthiwa akunyangwa ngokufana. Sifuna uthi ke wena mntu unomdla wamayeza uzifundele ezinye indlela kwezinye iindawo. Thina sizawuthetha njengentsulantsula simane sihloma apha napha ezinye izinto esiye sithi thina xa sihlanganisa apha ekhaya sizifake. Intsulantsula eyona nto endifuna ukuyibalula yokubana mayingakupheleli kwindawo enamayeza akho apho emrhawulweni. Yenzani ke le ntsulantsula? Into bezama uyiphendula. Intsulantsula iyangena kumayeza amatyala. Wena mntu unetyala eliyekhota okanye wena mntu obizwayo kwezo hearings zasemsebenzini ofuna uba elo tyala liphele esithubeni, hamba ke uyojonga isicimamlilo ubone uba unoyihlanganisa nesicimamlilo nomhlakaza namanye amayeza eva wena ulibethe elo tyala liyoxela. Iyangena kumayeza okugxotha izinto ezimdaka apha ekhaya. Uzuthi ke xa unetshansi uyojonga phayana apho sithetha khona ngemboziso. Apha kule channel nayo sizayifaka imboziso, ujonge uba intsulantsula unoyidibanisa nanemboziso ikwenzela izinto apha phakathi kwekhaya. Iyangena kumayeza okufutha, bathi abanye kukugquma. Iyangena nakumayeza okuhlamba. Nawe ke mntu othi amayeza awandisebenzeli, uthi amayeza ndiba ngathi ndiyawasebenzisa noko iba ngathi khandisebenzise yeza, sithi khawuyizame intsulantsula uyidibanise nomhlamba amanzi ujonge ukuba akuzuvuleka ntona. Ukuba akukho nto ide icace, kafuneka ujonge apha phakathi kwekhaya ukuba awuvalwanga zizihlwelena ukuba iyeza lingakuncedi, awuvalwanga namhlawumbi unesihlwele esingafuni iyeza esifuna ukuqala apha eziwashweni, uzokuyijonge ke loo nto. Siphinde intsulantsula lena siyayifaka xa sinyanga amadliso, siyidibanise ke namayeza njengayo le mboziso bendithethe ngayo, namanye amayeza siliqhekeze idliso. Emva koko ke umntu aqhubeke kwiprocess yokuzama ukulikhupha idliso. Siphinde le ntsulantsula siyayifaka kumayeza amabekelo apho singayishiyi khona nemboziso kunye namanye amayeza amaninzi. Intsulantsula ayishiyeki kumayeza okucoca igazi kuba kaloku njengoba zikhona ii-tonic
umntu ezayothenga itonic phayana kwezi ndawo zithengisa itonic. Nathi bantu bamayeza esiXhosa sinazo iitonic ezizezethu apho sisebenzisa khona amayeza esintu ukwenza itonic. Sizawusebenzisa ke amayeza anjengontsula-ntsula sifake bona ooma-aloe vera. Kufuneka ke xa uzawusebenzisa i-aloe vera uqinisekise ukubana uyayikhupha laa ncindi iyelo ekuthiwa yi-yellow sap, kuba kaloku ine-laxative effect. Abantu bazawuthi hayi xa ndisele ndihambisa kamandi. Hayi, akunyanzelekanga uba uhambise xa usele i-aloe vera, awunyanzelekanga uyisele laa nto iyelo. In fact iyipoison laa nto iyelo, benza ngayo ii-latex gloves, akufunekanga ingene ke apha kuwe emzimbeni. Thatha ke ijusi le ye-aloe vera ozawuzenzela apha ekhaya emva kobana ulichubile ikhala kwashiyeka laa ndawo imhlophe wayiklina. Dibanisa nogazini namanye amayeza uzenzele itonic ozawumane uyisela. Amanye ke amaxhwele ndiye ndidibane nawo azawuxela uba nentolwana uyifake. Amanye ke amayeza amaninzi asifuna ungena nzulu ibe ngathi siyathaka apha, qha siyazama ukukukhokhelela ukuba xa udibanisa le ntsula-ntsula ngawaphi amanye amayeza esiye thina siwafake. Intsula-ntsula siphinde siyisebenzise xa senza iziphondo zohlanganisa, siyidibanise neento enjengodlula, oophuncuka, oonkungwini namanye ke amayeza kunye namanye amafutha. Iphinde ke intsula-ntsula sinike wena mntu ngumqhubi wemoto, siyidibanise namanye amayeza ukwenzela ukuba nalapha endleleni xa ubona uba ingathi ziyabopha phaa ngaphambili, ukhuphe intsula-ntsula yakho epokothweni uyinqunquthe, ube ngathi uzisula ubuso, ngayidibanise namathe uzisula ubuso, uthethe ukubana ufuna kwenzeke ntoni. Siyaphinda ke kwale ntsula-ntsula siyinike abantu abafuna ukubiza izithandwa zabo, siyithake ke namayeza okukhafula namayeza okukhwaza. Siyidibanise namanye amayeza anjengomthunyelelwa, amanye kamayeza esingafuna ungena nzulu ukwenzela uba umntu asikhwaze isithandwa sakhe sivuke sime ngeenyawo size kule ndawo akuyo. Siyathakatha ke xa sesikuloo level. Omnye ke umzali onomntwana watshipa ngaphaya e-Side C eKapa, othi umntwana makasagoduki, siyithatha intsula-ntsula siyidibanise namanye amayeza, umama athethe nomntwana wakhe lutshipileyo, umntana atsho agoduke. Wena ke othanda urhaqaza uhlunyuka ebusuku ukhangela amaphara wakho ukhuthuze, uthi sowuphambili uqombo yokoyika nokukhuthuzwa apha eziphunzana, khawufumane intsula-ntsula nawe uzawukwenza njengalaa mntu uqhuba imoto. Xa ubona uba ingathi la maphara akufuphi nangaya wakakuboni, ukwenzela uba uzifihle ngentsula-ntsula namanye amayeza amabini amathathu ukwenzela ukuba ungabi sakhuthuzeka nangona ke ubuhlunyuka ebusuku uzingela ukukhuthuzwa. Amaxhwele ke azawuphinda ayisebenzise le ntsula-ntsula ayidibanise namayeza entlahla, ayidibanise noomavula akuvaliwe oondlela zimhlophe ukwenzela ukuba ikuvulele indlela le ntsula-ntsula. Iyaphinde ke abantu abakwazi uthaka izulu bayidibanise namayeza abo ukunqanda izulu. Ayisoze ke siyigqibe imisebenzi eyenziwa nguye lonozimanga oyintsula-ntsula. Siyakucebisa ke ukubana suhlukana nayo nalapha ebhegini intsula-ntsula ukwenzela xa kukho into ongaziqondiyo unqunquthe yona intsula-ntsula. Njengoba sesitshilo ke ukubana wena onomdla wokwazi inzulu ngawo la mayeza uzukujonge kule link below apho sizawube khona sikunika le link yeVusilanga Academy of Traditional Medicine, apho uzawuthi khona uhlale edesikeni ufunde ngawo la mayeza, apho sikuthatha through iyeza ngalinye sikubonisa uba inje le ntsula-ntsula nali igqabi layo kusebenza into ethile. Njengoba kule ntsula-ntsula kuzawusebenza ingcambu, sithi nantsi ingcambu, ungayoyithenga mhlawumbi ikhona apha ngakokwenu kuba ungalazi igqabi layo. Wena ke onomdla ngoku sesiyevalile, kodwa bhalisa kulaa link ukwenzela uba in the next group ujoyine uyofunda ngawo la mayeza. Sizayiyeka ilale ke bantwana bendlu emnyama, sizodibana kulo sithathu ozawulandela apho sawuphinde sincokole khona ngelinye igqabi ixolo ingcambu. Sizawudibana ke ngalolo sithathu, kodwa siyaphinde sidibane ngemigqibelo apho sidiza khona amahlebo, apho sicebisana khona. Landela ke le channel ngokuba usubscribe and hit a notification ukwenzela ukuba ungaphoswa. Makube chosi kube hele ke manyange, sithi camagu.